السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء, dans cette séance, je vais vous présenter la correction de la partie de la chimie du devoir survie numéro 1, deuxième semestre. On considère les atomes suivants: le beryllium Z égale à 4, sodium Z égale à 11 et le soufre Z égale à 16. Be, Z égale 4, sodium Z égale 11, le soufre Z égale 16. Premièrement, donnez la configuration électronique de chaque atome. La configuration électronique de Be, K2, L2. Sodium, pour le sodium, K2, sodium 11, yani K2, L8, donc il reste 1, M1. Pour le soufre, S, 16 électrons, yani K2, L8, il reste M6. Deuxièmement, donnez la position de chaque atome dans le tableau périodique simplifié. C'est-à-dire chaque atome Za, défini par le nombre de masse et le numéro atomique, défini par la période, par sa période, et la colonne. Donc, à donner les coordonnées de chaque élément chimique dans le tableau périodique. Alors, كيفاش كنلقاو la période ou كيفاش كنلقاو la colonne. Ici, le remplissage d'électrons se fait sur deux couches, K et L. Donc, il se trouve à la deuxième période. Be, le remplissage d'électrons, se fait sur deux couches. Donc, il se trouve à la deuxième période. إذا هذه باينة لا بيريود باينة. إذا هاد الجوج هادو تنخرجوهم من لا كونفيغوراسيون إلكترونيك. بالنسبة لا كولون, déterminé par le nombre d'électrons de valence, c'est-à-dire le nombre d'électrons de la couche externe. L'atome a 2 électrons dans la couche
externe. Donc, il se trouve à la deuxième colonne. La deuxième colonne. إذا هادشي اللي غنديرو بالنسبة لي زوطخ اتوم. إذا هذا في deuxième période et deuxième colonne. هذا sodium عنده la répartition se fait sur 3 couches, donc il appartient à la troisième période et il contient dans la couche externe un seul électron. La première colonne. Pour le soufre, le remplissage d'électrons se fait sur 3 couches, donc il se trouve à la troisième période. L'atome de soufre, il contient 6 électrons dans la couche externe, donc il se trouve à la 6e période. 6e colonne plutôt. 6e colonne. Et voilà. Troisième question. Pour avoir la stabilité, ou bien ces atomes sont-elles stables? Sinon, quelle est la règle qu'il doit suivre pour avoir la stabilité? Donner le symbole de l'ion donné par chaque atome. Ces atomes ne sont pas stables car leur couche externe n'est pas saturée. Donc ici, non pas stable. Ces atomes n'ont pas stable car leurs couches externes ne sont pas saturées. Sinon, quelle est la règle qu'ils doivent suivre pour avoir la stabilité? Donc, la configuration électronique de beryllium, عنده la couche externe 2 électrons. La couche externe, pour saturer la couche externe L, il nous faut 8 électrons. يعني خاصها تكون فيها 8 إلكترونات. وبالتالي دونك هنايا بالنسبة لهذا البيريليوم خاصو يكتسب 6 ديال الإلكترونات ولا يفقد هاد 2 إلكترون pour avoir la stabilité de l'hélium, le gaz rare le plus proche. Donc هنايا il subit à la règle de Dewey. Le beryllium, il vérifie la règle de Dewey, قاعدة ثنائية. بالنسبة للصوديوم K2L8M1, aussi la couche M. Pour remplir cette couche, il nous faut 8 électrons. إذن أشنو اللي facile de capter
7 électrons ou bien de perdre un électron. Et donc, le plus facile, c'est de perdre l'électron de la couche externe. Il y en a pour vérifier la règle de l'octet. Sodium, la règle de l'octet. قاعدة الثمانية. إذن هنا pour avoir la structure de néon, le gaz rare le plus proche. Sodium aussi عنده 6 électrons في الطبقة الخارجية. إذن هنا le plus facile est de capter 2 électrons. إذن هنا pour avoir 8 électrons dans la couche externe. Aussi la règle de l'octet ou ici قاعدة الثمانية pour avoir la structure de l'argon. Donner le symbole de l'ion donné par chaque atome. إذن هنا البيريليوم غادي يفقد 2 électrons. إذن غادي يعطينا un cation Be 2+. Sodium aussi عنده un électron في la couche externe, donc غادي يبيردي l'électron باش تبقى عنده une deuxième couche saturée فيها 8 les électrons. وغادي يعطينا Na+. Le soufre, il doit capter 2 électrons. يبان هنا غيكتسب 2 électrons ويعطينا S2-. S2-. donc هادو هما الايونات les ions donnés par chaque atome. Ce sont les ions. Deuxièmement, considérons la molécule de formule brute C3H5Cl C6H1Cl17. 1 se forme d'un tableau déterminé. Le Nt, le nombre total des électrons externes. Nd, le nombre total de doublés électroniques. Nl, le nombre de doublés d'ions pour chaque atome. N'D, le nombre de doublés non liants pour chaque atome. إذن الطابلو غادي يكون comme ça. هنا غنديرو NT هنا غنديرو ND هنا غنديرو NL هنا غنديرو N'D. هنا غنديرو سيدي لاطوم. غنبداو كربون الهيدروجين وغنتبعو الكلور وفي لافان غادي نديرو لا موليكول. نديرو لا موليكول اللي هي C3H5Cl. بالنسبة ل N total donc هنا Z6,1,17. Nt هو le nombre des électrons externes de chaque atome. إذا هنا بعد ملي غنديرو la configuration électronique donc هنا K2 L4. La configuration ديال الهيدروجين K1. La configuration électronique ديال الكلور هو K2 L8 M7.
إذا دابري هاد لا كونفيغوراسيون إلكترونيك إن تي هو بالنسبة للكربون هو 4، بالنسبة للهيدروجين هو 1، بالنسبة للكلور هو 7. إن تي هو لو نومبر ديليكترون دو فالونس يعني 7. بالنسبة ل إن تي د لا موليكول غادي نشوفو بالنسبة الكلور بالنسبة للكربون كاين 3 زاتوم ديال الكربون دونك 3 فوا 4 بلس 1 فوا 5. هنا بغينا نحددو لو نومبر ديليكترون دو فالونس بالنسبة لا موليكول كلها بلس الكلور عندنا فيه 1 إذا هنا بلس 7. 3 فوا 4 12 plus 5 plus 7 17 plus 7 هي 24 إلكترون بالنسبة لا موليكول. ان دي دو لا موليكول هو ان تي سور 2 هي 12 بالنسبة لا موليكول. le nombre total de doublis électroniques يعني ليون et non ليون. ليون et non ليون. NL de chaque le nombre de doublis ليون pour chaque atome. هذا عنده العلاقة ديالو NL كيفاش كنحسبوه هو P moins NT. P هو le nombre maximal de la couche externe. NL هو le nombre de doublis ليون يعني عدد الروابط أو عدد الأزواج الرابطة. بالنسبة ل NL ديال الكربون عنده 8 في لاكوش اكسترن L ممكن نديرو فيها 8 ديال لي زيليكترون يعني بي كتساوي 8 كتفيريفي لا ريغل دولوكتي 8 ناقص 4 اللي هو ان تي وبالتالي ان ال ديال الكربون هو 4 يعني الكربون كيدير 4 ديال الليزون. الهيدروجين ان ال ديال الهيدروجين كيعطينا بي موان ان تي. بي ديال الهيدروجين هو 2 يعني 2 car il vérifie la règle de Dieu moins le nombre d'électrons de la couche externe اللي هو 1 يعني 1 وبالتالي NL ديال الهيدروجين كيعطينا يعني ممكن نديرو هنا السامبول ديالو الهيدروجين وهنا ممكن نديرو كربون NL ديال الكربون هنا كيعطينا 1 سيتادير اوترومون دي هنا سيتادير الهيدروجين تيدير 1 لا ليزون. نشوفو الكلور تا هو NL ديال CL P moins NT. Chlore, il vérifie la règle de Dieu, ou bien la règle de l'octet plutôt. 8 moins NT اللي هو 7 كيعطينا 1. دونك الكلور كيدير 1 لا ليزون NL ديال CL كيساوي 1. إذا الكلور كيدير 1 لا ليزون. غادي نمشيو نحسبو ان بريم دي اللي هو لو نومبر دو دوبلي نون ليون يعني عدد الازواج غير الرابطه. كيفاش كنحسبوه؟ ان بريم دي كيساوي ان تي موان ان ال ديفيزي بار 2 عدد الازواج عدد الالكترونات الطبقه الخارجيه ناقص عدد الروابط اللي هو حسبنا هنا ان ال. اذا هذا
هذا ناقص هذا مقسوم على جوج. إذا بالنسبة للكلور إن بريم دي ديال الكربون هو إن تي شحال فيها هو هذا 4 موان 4 سيغ دو كيعطينا 0. ما عندوش الأزواج الغير رابطة. إن بريم دي ديال الهيدروجين إن بريم يعني عندو ان بريم أو بيان ان تي هو ان موان ان ال لي هو ان ديفيزي بار دو كيعطينا 0. ان بريم دي ديال الكلور كيعطينا ان تي لي هو 7 موان لو نومبر دو ليزون لي هو ان ديفيزي بار دو يعني 6 ديفيزي بار دو هو 3. إذا الكلور عنده 3 دوبلي نون ليون. نتمنى أنكم فهمتوا هاد الحساب. هذا هو راه ساهل، غير شوية ديال التركيز والفهم. كذاك دوني لا ريبريزونطاسيون دو لويس بور 7 موليكول. دابا هادشي علاش حسبنا حنا هادشي حيتاش غنحتاجوه في لا فورمول ديفلوبي ديال هاد لا موليكول هادي. Donner la représentation de Lewis pour 7 molécules. Et aussi la représentation de Lewis. 1, 2. La représentation de Lewis, les doubles liants et non liants. Avec مع احترام عدد الروابط لشاك اتوم. إذا الكربون كيدير 4 ليزون، الهيدروجين 1 ليزون، الكلور كيدير 1 ليزون إيسي، 1 ليزون، الهيدروجين وحدة، الكربون 4 ليزون. إذا غادي نشوفو بحال هكدا. دونك عندنا 3 ديال الكلور، غادي نحطو 1 الكلور، 1 الكربون، دوزيام كربون، تخوازيام كربون. هكذاك عندك حنا 7 3 1 2 3 ديال الكربون. الهيدروجين 5 ديال الهيدروجين و 1 ديال الكلور. ممكن نديرو الكلور نديروه هنا. ها هو CL كيدير 1 ليزون، ها هي دارها مع الكربون. ممكن نديرو هنايا 1 ديال الهيدروجين، 1 ديال الهيدروجين، 1 ديال الهيدروجين. إذا هذا الكربون هذا كمل ال NL ديالو، اللي هو 4. 1 2 3 4. دونك هذا مبقيناش غنزيدو شي حاجة باقي. هذا عنده 2 ها واحد خاصينو 2 اخرين. غادي نديرو ليه 1 هنايا و1 هنايا باش يكمل 4 ديالو. ها 1 هنا و1 هنا. دابا سالا ليا العدد ديال لي اش اللي عندي 5. 1 2 3 4 5 وعندي 3 ديال. Alors ici ce carbone là il fait 2 liaisons. Il a درت هنا 2 liaisons comme ça, c'est-à-dire هذا دار 3 liaisons ولكن هذا عنده 5 د liaisons. ها وحده ها جوج، هذا غيدير وحده جوج مع هذا 3 4 5 سو كيفو. اذا غادي نضربو على 1 ليزون هنايا، نحيدو هاد ليزون باش يوليو عندها 4. وحده جوج 3 4. هذا عنده 3، ها وحده جوج 3. هادي غادي نجيبوها لهنا، هاد اش هذا غنديروه هنايا. وبالتالي دونك هنا غادي نحققو la représentation de Lewis, ou bien on a respecté le NL de chaque atome. le NL de chaque atome. هادي
هاد لاطوم د كربون عندها 4 ننقلها 1 2 3 4. هذا عنده 1 2 3 4. هذا عنده 1 2 3 4. الكلور عنده اون ليزون كذا، يعني هذا دوبلي ليون. هذا هو اللي كنسميوه دوبلي ليون. دوبلي ليون. دابا غادي نمشيو لي دوبلي نون ليون. بالنسبه للكلور عنده الكربون عنده 0، الهيدروجين عنده 0، الكلور عنده 3. اذا غادي نديروهم بحال هكذا، نديرو هذا لي دوبلي نون ليون بحال هذا الشكل هذا، كندير لهم كومسا كومسا كومسا. دونك هنا 12 الكترون، هنا 12 الكترون، هنا 12 الكترون. إذا هذا هو موديل دو لويس. موديل de Lewis pour la molécule de C3H5Cl. 1,3. Donner, on déduire la formule développée et semi-développée pour cette molécule. La formule développée ما تنكتبوش فيها لي دوبلي نون ليون. إذا غادي نديرو بحال هكذا، نديرو CL CH CH CH. إذا كنحسبو عدد لو نومبر داتوم ديدروجين 1 2 3 4 5، ها هي 5. لو نومبر داتوم دو كربون 3 1 2 3. كلور 1. Donner la formule et semi-développée pour cette molécule. Semi-développée ما كنديرش فيها l'atome d'hydrogène. Donc هاد لو دوبلي ديال الهيدروجين، لو دوبلي ليون ديدروجين ما كنمثلوش. اذا كتكون عندنا هنايا بحال هكذا CL CH comme ça doublison CH CH3 comme ça. هذه la formule développée. هذه semi développée. De 1, donner la définition des isomères. Définition des isomères. Ce sont des molécules, ce sont des molécules ayant le même ou bien la même formule brute, mais
ils diffèrent par leur formule développée. De deux données, deux autres isomères pour cette molécule. إذا بالنسبة la formule اللي عندنا في الأول هي CH هذه un. Deuxième formule développée, différente. Donc هنا ممكن نشونجيو لا ليزون ou bien هاد لو دوبلي ديال الكلور ممكن نجيبو لهنا، غادي يعطينا هذا نبدلو هذا مع هذا، غادي يعطينا هنايا HCH، نديرو هنايا C ونديرو هنا CL CH voilà. Le troisième غادي نجيبو هاد H عاوتاني نشونجيو في لوطخ كاربون. troisième donc عطينا HCH سي نجيبو هاد H نجيبو لهنا وهذا نديو لهنا، ولا يعني نشونجيو مع واحد في هاد لي H هادو يعطينا دونك هنا H ou bien oui H كربون الأول فيه دو، هنا نشونجيو هاد الكلور هذا، هاد الهيدروجين مع هاد الكلور هذا، إذا غيعطينا هنايا CL، هنا غيكون عندنا H وهنا H فوالا.